Oh. Oh. Astagfirullahaladzim. Kasihan banget buat saya. Semenjak kejadian 20 tahun lalu, rumahnya dirampok, suaminya meninggal, dia jadi gila. Po. Po. Udah apa, Po? Diketawain saya. Ya, dia nangis. Po. Po. Udah, Po. Udah 20 tahun yang lalu kejadiannya, Po. Udah ya. Po. Malu nggak, Po? Lihat orang, Po. Malu. Ini yuk. Iya. Duduk dah. Jangan tidur di situ. Duduk dah. Ya Allah. Po. Tadi kan duduk, ngapain tiduran? Po. Jangan tahu mulu lah. No, lihatin orang-orang baik banget lo. Malu. Po. Mau tidur? Ayo, ayo udah pindah dah. Iya, tidur dalam. Lihatin orang lo, banyak banget malu. Yuk. Saya, Pak, segar. Anak kampung, rumahnya pakai pertanyaan, Pak. Ya, dagang makin hari makin sepi ya. Gimana mau kaya ini? Dagang. Iya, Bang. Waduh, bawangnya udah laku banyak nih. Iya. Dagang apa? Sayur, Bang. Sayur. Iya, Bang. Wah, kalau namanya dagang sayur mah kalau udah laku setengah mah, itu kan ada banyak juga dong. Ya, lumayan sih, Bang. Banyak? Iya, Bang. Bangun dulu, bangun. Bang. Hah? Halo, Bang. Duit, duit. Bang, Apa? mau belanja lagi, Bang. Kalau kita buat belanja lagi. Iya, Bro. Hah? Jadi lu besok mau belanja? Iya, Bang. Mau belanja besok? Sini lo kalau mau belanja besok. Iya, Bela orang yang lemah, Bang. Jadi lu pengen bela orang yang lemah? Pasti saya bela, Bang. Lu nggak kenal, nggak tahu siapa gua? Saya mau tahu siapa, Bang. Keron! Tukang rampok, tukang begal. Pekerjaan abang merampok sama ngebegal. Benar. Perbuatan abang sangat tidak baik, Bang. Waduh, nasehatin gua, bilangin. Eh, anak muda. Apa? Lu jangan pakai segala nasihat nasihatin. Bang, saya bukan hanya nasihatin abang. Tapi perbuatan abang memang tidak baik, Bang. Kurang aja lu. Hah? Bang, masukin, Bang. Duit abang diambil semua. Iya, Bang, diambil semua, Bang. Nih, Bang, ini ada sedikit buat abang. Mudah-mudahan bisa buat modal. Nggak usah, Bang, nggak usah. Udah, abang pegang aja. Terima kasih, Bang, ya. Iya, Bang. Bang, ya. Udah, abang aja aja. Ya, Bang. Ada-ada aja orang. Kayak kagak ada kerjaan lain aja. Ah. Oh. Lu mau kemana? Lalu ya, Pok. Masih takut, Pok. Ih, gila nih dia ini. Pak! Pak! Astagfirullah. Jangan jauh-jauh apa mainnya, Bo. Bang, maaf ya, digangguin ya. Nggak apa-apa nih, tadi abang ngapain aja, Bang? Bener nih, Bang, nggak jadi nggak enak nih. Oh, enggak, Bang, begini, Bang. Ini lagi, bos saya lagi sakit, Bang. Oh, sakit. Iya, kejiwaan lagi kurang, Bang. Oh, ya nggak apa-apa, Bang. Lalu bentar. Kayaknya abang bukan orang mari ya? Jadi gini, Bang. 20 tahun yang lalu saya nyantren dan sekarang baru keluar, Bang. Terus? Saya diwasiatin sama guru saya, katanya saya Nyari masih punya keluarga, Bang. Oh, mau nyari siapa ya? Saya disuruh nyari ibu saya, Bang. Apa namanya? Udin. Udin. Ya, kamu kenal. Lu Bahar. Abang tahu nama saya? Lah gua anjing lu. Abang ti saya. Iya. Gede. Ini saya, Bang. Iya. Nah. Udah, lebih baik lu gua ajak pulang lu dah. Biar ntar gua ceritain di rumah. Udah, kita bawa pulang dulu, Bang. Iya. Banyak. Ayo. Banyak. Dari tukang sayuran tadi 150. Ya, gua palak 500. Katanya gua tukang makan. Terima kasih, Bang. Nah, sekarang begini. Gua kan pimpinan. Ya. Nih duit 600. Lu pegang 150 biar adil. Hah? Aku pegang berapa? Gua 350. Lah, gimana sih, Bang? Kata abang adil. Ah, gua cuma mau ngetes lu doang. Kalau gitu, lu ini namanya mau gua solidaritas. Nih, tambahin lo 150 lagi. Ah, gitu, Jadi kita akur. Akur. Iya dah. Ayo, berangkat dah. Ya. Nih, gua mau buat main ganda nih. Pembunuh! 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 Han. Ini dia orangnya, Han. Iya, Bang. Dia yang tadi gua ceritain di jalan. Dia yang bikinnya kayak gini, Bang. Iya, dia yang bunuh bapak lu juga. Nah, ya. Langsung kita bunuh. Bapaknya kita matiin. Emaknya gila. Jadi lu berdua yang bikinnya gua kayak gitu. Hah? Lu berdua yang bikinnya gua kayak gitu. Lantas. Lu emang tidak berpikir kemanusiaan, Bang. Hei! Asal tahu. Berapa tahun yang lalu bapak lu gue matiin, emak lu gue bikin gila. Sekarang giliran lu gue matiin. Bang, yang namanya mati udah ada di tangan Tuhan, Bang. Oh, di tangan sama gua semua aja. Kalau Tuhan berkehendak, sekarang abang mati sekarang. Ngajarin gua lu. Eh, apa Bang? Tenteng gulali pekot. Ada kahar namanya itu. Maksud abang? Ya kata tampang lu tampang centeng tampang jago. Lu bisa jago pukulan juga. Bang, seberapa banyak pohon bambu cuci melik mati bekawan. Oh, berapa banyak abang punya lagu mati mendelik masih relawan. Minggir lu, minggir. Udah ajar nih. Emang Apa? atas gonggok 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 kami di balik sana. Maksudnya? Ini jago bukan jagoan jago jago dari tengah. Bang, pantang melintang di atas awan dan tabur bintang. Maksud lu? Lu kalau ngomong gitu gua jangan senangkan. Terus? Ntar gua pukul jatuh bintang. Kiri budi kanan budi, pasang kubur ke sawah. Lu berani, gua berani, kita buktiin yang rubuh dia kalah. Yes! Thank